Los ntsib nej tsoom phooj tsoom ywg sawv daws thiab cov niam cov txiv txhua leej txhua tus, yog tias rov qab los ntsib nej saum huab saum cua dua thiab yom. Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, cov niam cov txiv nyob sab ntuj tim ub los ib yam nkaus, sab ntuj tim no los ib yam nkaus, nyob rau teb chaws tam no twb tsaus ntuj lawm los ib yam, ho pom kev los ib yam thiab. Dhau ntawd kuj yog cov phooj ywg sawv daws, cov me phooj me ywg sawv daws pab pab txhawb nqa kuv tus me niam tsev wb los mus rau peb tsev neeg no yom los li thiab. Es kuj yog tias hnub no rov qab los ntsib nej ces xub no ces kuv tus me niam tsev nkawd tsis tuaj ces kuv phob tuaj xwb thiab ces kuj yog raws li tham rau nej cov phooj ywg sawv daws ntawd tau pom thiab, es tuaj nqa npam pab kaj thiab ho tuaj kuaj kuv phob thiab no na yom. Ces kuj yog tias hnub no wb kuj tuaj txog ces neeg muaj tuaj txog thiab tab sis mas hnub no yog tawm rau vas cas sab tim peb no vas cas na, sab tim teb chaws Nplog na yom, ho txawm teb chaws mas tej zaum kuj ho yuav tsis tau txog los tej zaum kuj twb txog los paub tsis tau thiab, los tej zaum kuj haj dhau los paub tsis tau. Ces hnub no yog vas cas thiab ces kuj tuaj nqa tau npam pab kaj li hais thiab, nqa tau daim diploma na, kawm phas xas Askiv tsis tau keej thiab tsis paub thiab ces xyov yog los tsis yog tab sis mas peb lus Nplog ces peb hu daim npam pab kaj, ho ib txhia Hmoob Meskas lawv kuj tias yog daim degree yom, txhia lawv kuj hais ntawd, ho ib txhia lawv kuj tias diploma thiab. Es xyov yog daim twg tiag na, ces kuj zam txim rau cov phooj ywg sawv daws uas tsis paub thiab hnub no xav los qhia rau nej tsoom phooj ywg sawv daws. Yog tias zoo siab kawg nkaus yus rov qab zoo siab rau yus tus kheej thiab, yus ho zoo siab rau yus niam yus txiv los yus tej nkauj tej muam, yus tej kwv tej tij los ib yam nkaus thiab, ho zoo siab rau tej phooj tej ywg thiab ho zoo siab rau yus tus me niam tsev thiab uas pab pab txhawb nqa yus kawm tag thiab yom, pab txhawb nqa yus kawm tag es yus tau li lawv txoj kev xav thiab yus ho tau li lawv lub siab nyiam thiab ho kawm tag lawm tiag, txawm ho tau coj los rau sawv daws tau saib thiab. Ces kuj yog tias hnub no yog hnub zoo siab kawg nkaus rau nej cov phooj cov ywg sawv daws, txawm ho tsis yog tias muab coj los qhuas, muab coj los qhuas xab nas hais tias niam tau li no li no na yom, tsis yog li ntawd tab sis tham rau ib tsoom phooj ywg sawv daws paub xwb, los yog muab rau ib tsoom phooj ywg sawv daws paub hais tias yog no twb kawm tag los, yog no kawm tag los seb yog puas laib mus hauj lwm lauj, los yog kawm tag los ntuj puas seb yog ua hauj lwm los tsis ua thiab no kuj tsis paub yom. Ces kuj yog hais tias kuj kawm tag lawm tiag ces kuj yog tias tau na, tau li. Ces no yog daim lawv hu tias pab kaj xab nib nyab npam no na yom, ces tau lawm. Yog daim zoo no na, no tej zaum nej kuj pom ib txhia Hmoob Nplog lawv tau thiab li no yom, ces ib txhia Hmoob Nplog tej zaum lawv kuj tau thiab tab sis nej ho pom lawv li xwb ne, tshuav kuv li thiab. Qhov no yog ib daim phas xas Askiv, ib daim yog phas xas Laus, yog ob daim no, ob daim, ib daim phas xas Askiv, daim phas xas Laus yog daim no, daim phas xas Askiv yog daim sab tim no. Ces ob daim no na yom, ces twb tau tias rau qhov tias peb teb chaws Nplog no los yog txhua txhua haiv neeg mas lawv siv phas xas Askiv, phas xas xas kus na yom, ces lawv yeej muaj ib daim Nplog lawv tsum muaj ib daim Askiv, ho mus kawm tag Nyab Laj los muaj ib daim Nplog lawv tsum muaj ib daim Askiv, ho mus kawm Suav teb los lawv tsum muaj ib daim ntawd no thiaj li no na yom. Ces daim no kuj yog daim no thiab, tau kiag los lawm. Daim npam pab kaj kiag ces yog daim no na, daim lawv yeej yws tias yus kawm tag nrho ces yog daim no nkaus xwb na. Rau qhov ntawd hauv no ces kuj tsis muaj dab tsi thiab, muaj ib daim npais qhab ne thiab rau npais, daim no yog daim npais, daim no daim npais nyuj nyaib xaus nuj, daim no yog, daim no npais nyuj nyaib xaus nuj, daim no npais nyuj nyaib xaus nuj, ho daim no los muab ob daim hauv no rau nej sawv daws tau saib thiab. Ces kuj daim no na, daim liab liab no yog kav npas na, daim no, daim liab me ais no yog phom nyuam ntawv kav npas na, yeej sau tias kav npas no. Kuj yog tias tau lawm thiab tiag no, kawm tag lawm tiag tsis dag li. Kawm tag, kawm tag yuav ib daim neej tiag, txij no mus ces na, daim no yog daim npais qhab ne, ob daim na, ib daim yog sab hauv, ib daim sab saum, ib daim yog ntawv Nplog, ib daim yog ntawv Askiv. Daim Askiv yog daim no. Lawv qhab ne me tiag tiag thiab cov phooj ywg sawv daws. Daim Askiv yog daim no na. Daim Askiv yog Daim Askiv yog daim no, daim Askiv yog daim no, ob daim no lawv yeej muaj ob daim thiab, rau qhov tias ib ntsis yus ho yuav mus xab mav rau tej uas hoo maum Askiv loo thwm ua na yom, ces lawv kuj xav saib ntawd thiab ces lawv yeej ua ob daim, daim no, daim no daim ntawv Nplog, daim ntawv Nplog, daim no yog daim ntawv Nplog na, no me tiag, 14 xyoo. Ces kuj yog hais tias tsis muaj dab tsi yuav qhia rau nej cov phooj cov ywg sawv daws thiab los rau qhov niag twb tsis muaj dab tsi qhia thiab ces tsis muaj dab tsi yuav qhia rau nej thiab, me me no qhia rau nej xwb. Ces kuj yog hais tias yuav los qhia me me li ntawd rau nej thiab. Tso rau nej saib os, dua yog 2 xyoos pib xyoo 12 12, yog dua 25, 14 xyoo. Ces kuj yog tias, me tiag, xis xis xwb, xis xis xwb. Xis li xis xwb, qhov no me tiag cov phooj ywg sawv daws, tsis pom qab yuav hais li, yus yeej tsis yog neeg keej keej thiab ces yeej laib qhov no me tshaj plaws. Xis li xis, yus laib dim, yog laib dim ces ntshe twb dim, yog ntawv Nplog ces dim ces dim ntag, ntawv Nplog. Ces kuj yog tias tag nrho soj muaj pes tsawg visa peb kawm tau npaum no xyoo. Cas lawv tsis xav liaj rau qhov no thiab, yog ntshe yuav muaj zoo nkaus xyov yog lawv tsis xav liaj thiab zoo nkaus li yuav muaj 25 los yog 30 visa thiab. Ces kuj yog tias ib yam li tham rau nej ntawd yom, kuj yus yeej tsis yog neeg keej thiab, qhov no ces tsis yog neeg keej thiab, tsis laib qhov no zoo zoo kom es li es thiab, xis thiab npis xwb, tab sis mas yus laib xis thiab, ces kuj ho tsis pom ntis li thiab. Es kab tias nyaj ua dog ua dig thiab na yom, ces qhov tseem ceeb ces los tham rau nej cov phooj cov ywg sawv daws ho tau paub tau pom thiab. Kawm tag no lawm ces kuj tsis pom qab yuav mus rau lawm dab tsi thiab, rau qhov tias nyob rau peb teb chaws Nplog na yom, ces tam sim no mas tej zaum nej ib txhia phooj ywg sawv daws nej kuj hab paub tshaj kuv los kuj paub tsis tau, ho ib co tej zaum kuj tsis tau paub los kuj tsis ua cas. Tab sis mas peb teb chaws Nplog no mas kuj tham ncaj, tsis zoo li nej teb chaws txawv teb chaws na, xws li teb chaws kuj tsis paub tias teb chaws Nyab Laj zoo cas thiab yom, tab sis los mus rau teb chaws Fab Kis ne, teb chaws Suav ne zoo li cas. Tab sis xab phob rau peb teb chaws Nplog thiab teb chaws Amelikas no mas kuv kuj kheev kheev hnov cov kwv tij sawv daws los cov phooj ywg sawv daws ib txhia los kuj tham teb chaws Amelikas thiab yom. Teb chaws Amelikas no mas koj kawm tag nrho txawm kawm dab tsi los ib yam nkaus, kawm tag mos 7 xwb los, kawm tag mos 7 na yom, tag uas dab tsi, tag xab kuj na yom, tag xab kuj lawv hais na, tag xab kuj, tag mos 7 los yog tag hias, tag tau hias xwb na yom, tsis tau mus kawm visa xab phob los tsis tau mus kawm hauj lwm na. Ces yog yus yog neeg laus lawm ces koj mus ua hauj lwm ua zog xwb los lawv yeej yuav yus na yom, yeej laib nyiaj, yeej tau nyiaj kav noj kav haus lawm. Tab sis nyob rau peb teb chaws Nplog no no ces hais ncaj qha tias koj kawm tag visa xab phob no yog yus yeej muaj kwv muaj tij txawj ntse los yog muaj niam muaj txiv txawj ntse, nqe thib ib ntawd yom, nqe thib ob tuaj yus muaj nyiaj muaj txiaj thiab, ces hais ncaj qha tias tej zaum kuj qhov no yeej yuav laib nyiaj txawm yuav kom laib 100% tias tau ua nom tus tub mas tej zaum qhov no kuj yuav tsis mab cai thiab, tab sis mas yog phaj nyaj nyas nrhiav tej zaum kuj yeej yuav laib thiab. Nqe thib ntawd, nqe thib ob tuaj yog tias yus yog ib tug neeg txom nyem thiab, niam txiv los txom nyem thiab, yus los txom nyem thiab, kwv tij los yus tsis tshua muaj, txawm yus muaj kwv tij ua nom loj los zoo nkaus yog yus txom nyem ces kuj yog ib txoj, yus txom nyem thiab kwv tij los yus tsis muaj neeg ua nom thiab no ces yus yeej yuav nrhiav laib thiab, tab sis koj yeej yuav mus nyob ua hauj lwm pub dawb dawb rau lawv li tsib rau xyoo os, es yus khwv tau nyiaj, yus muaj nyiaj ntiav tsib rau xyoo mas tseem yog yus khwv tau nyiaj na, es muaj nyiaj ntiav thiab los yog Yog yus tsis muaj nyiaj li na yom, ces zoo nkaus li nej ib txhia phooj ywg sawv daws nej puas tau saib xov xwm na, yog tias tus twg ho pom lawm los tsis ua cas, tus twg tsis pom los nej mus saib xov xwm lawv tus khu Neeb Thauj Phia Luam na yom, es tuaj qhia ntawv tom npaum li Khas Ntxais na, tus khu nws tuaj nyob tau 10 xyoo na yom, ces tsis laib nyiaj li na, cia li ua dawb dawb rau lawv 10 xyoo tsis laib nyiaj ces lawv muab nyiaj ub num los yog tias cov nais khu no lawv, nws yuav tawm lawm na, nws tsis xav ua lawm rau qhov tias tsis laib kau taj tsis laib nyiaj noj ces tsis ua lawm, nws yuav tawm ces lawv muaj ib qho kev zoo siab tias peb cov khu peb sau ib leeg 10,000, tus muaj 10,000 los pab, tus muaj 1,000 los pab, tus muaj ib xees los pab, es peb sau ib qho nab ci nab cai npaum no muab rau yawg, yawg yuav tawm lawm na yom, ces lawv thiaj pab tau 5 xees rau yawg na. Ces nws zoo li ntawd. Ces yog yus muaj nyiaj txom nyem li ib yam li yus hais nyob qhov no mas txawm yawg hnov los tsis ua cas, yog yus txom nyem li pab phej ntawd ces twb tau tias yuj tsum zoo li ntawd ntev thiab hais nyob qhov ntawd. Nqe thib ib ntawd yom, ces kuj yog tias kawm tag lawm ces yog cov phooj ywg sawv daws yus lub neej los txom nyem thiab. Hais nyob qhov tias yog kom muaj muaj li luag tej mas kuj yeej tsis muaj thiab, ho yog kom txom txom nyem, yeej ho txom txom nyem kuj yeej tsis tau yog qhov txom txom nyem thiab, tab sis hais ncaj qha hais tias yog muab xav kiag los muab thiaj rau cov haus yeeb thiaj yus ces yus ib nyuag muaj zog, cov haus yeeb me rau qhov yus tsis haus yeeb ces yus ib nyuag muaj zog, tab sis mas tej zaum yus tsuas yog muab xav tiag tiag yus tsuas txom nyem rau cov neeg haus yeeb qhov yus tsis muaj nyiaj yuav yeeb na, yog yus tsis muaj nyiaj yuav zaub mov noj li lawm cov neeg haus yeeb lawv niaj hnub hnub no los yus ib txiag, ib txiag no 50 60 txhiab los yog ib lub yav mab no peb plaub txhiab, 50, peb plaub txhiab, kaum tawm txhiab, 20 txhiab lawv twb muaj nyiaj yuav tas li tas li tas li yom, ces lawv muaj nyiaj. Ho yus mas zaub noj ib lus nqaij 50 txhiab thiab, tab sis yus ib hnub no yus tsis laib ib lus noj li lawv lawm. Ib hnub no yus yuav keej kawg los ib lub hlis no noj txij peb plaub lus nqaij xwb, qhov yus keej txawj khwv nyiaj muaj chaw khwv nyiaj lawm, zoo li tam sim no yus kiag na yom. Ces li ntawd xwb ces muab hais los ces yus hais tias quav yeeb mas txom nyem tab sis mas lawv cov quav yeeb mas lawv muaj nyiaj dua yus, yog muab xav tiag tiag na. Mas lawv mas ho poob qhov tias yog quav yeeb ntawd ces mus tub sab li ub li no li ub li no xwb ces muab laij ntawd ces lawv ho txom nyem dua yus, tab sis tus txom nyem tej zaum lawv yeej txom nyem tshaj yus, ho tus haus yeeb lawm los tej zaum lawv yeej muaj nyiaj dua yus, paub tsis tau. Ces xab phob li ntawm yus ces kuj yeej tsis yog neeg txom nyem thiab yeej tsis yog neeg muaj thiab. Ho niag ua li lawv hais yuav ruam tsis ruam yuav ntse tsis ntse ob tog loj ob tog ple. Yuav muaj tsis muaj yuav pluag tsis pluag tab tom yog hom kas thwj thiab. Muaj ib ob nyuag lab nyob hauv tsev tas li xwb, tsis muaj kom tshaj qhov ntawd koj ho yuav txaus muaj li plaub tsib caug lab mus rau xya yim caum lab tias na. Muab no ntiav nej tuaj ua yam no na, tsis muaj theem qhab daj ntawd thiab. Ho yuav tsis pluag kiag es kom zoo li luag tej ib txhia es yuav muab qhauj tawm Facebook los yuav muab qhauj tawm YouTube hais tias txom nyem npaum no na, leej twg muaj dej siab pab na, tsis ua tau li ntawd thiab, niag kav kav thwj tas zog thiab. Ces kuj yog kawm tag lawm, kawm tag ces nej cov phooj ywg sawv daws ib txhia yuav tag dhau los kuj sau ntawv tias ua cas kawm tag tsis mus rau hauj lwm ua thiab yom, ces kuv kuj tsis tau los teb nej cov phooj cov ywg sawv daws thiab. Tej zaum tsis tau teb tus chim los kuj hais twb chim lawm tus tias thaum no cas tsis los hais li no los kuj paub tsis tau thiab yom, tab sis mas hnub no los teb rau nej laib tag nrho lawm ces los teb rau nej hais tias kawm tag lawm, kawm tag lawm ces cia seb, qhov no mas tham phwj xwb os, cia seb puas muaj nyiaj, yog tias muaj nyiaj los ho mus nrhiav hauj lwm ua, ho yog hais tias tsis muaj nyiaj los kuj kawg nqa yus daim no mus nyob cov roob siab siab ces mus saib no plaub xyoo hauv Vias tau daim niag xiav xiav no xwb no ces rov qab pw, tshaib tshaib plab ces rov qab coj los no ces saib kawg li no xwb yom, ib qho li ntawd. Ho qhov thib ob tuaj los yog tias mus nrhiav laib qhov twg los mam ho tsom qhia rau nej cov phooj ywg sawv daws. Yog kuv tseem niaj hnub yees video li no xwb mas kuv yeej qhia rau nej kawg, yeej qhia rau nej tias tau hauj lwm los tsis tau kawg, tab sis yog tias kuv tsis yees lawm no mas tej zaum yuav tsis pom qhia thiab, tab sis yog yees los tseem qhia rau nej. Ces cia seb zoo cas, cia seb mus nrhiav hauj lwm seb zoo cas. Kab tias qhov yus yog neeg txom nyem thiab no, hais ncaj qha tias yus yeej yog neeg txom nyem ces tej zaum yog teb los yus tsis muaj ua nrog luag ua lawm, ho hauj lwm los yus tsis muaj nrog luag ua lawm no yom, ces yeej tsis laib nyiaj thiab. Ces nyob rau li tam sim no ntawm peb xab phob peb kiag peb lub teb chaws Nplog no yom, ces yog tias koj kawm tag nrho li tam sim no kuv no na, ces tab tag kis mus yog yus mus nrhiav lawv hauj lwm ua na ces koj yeej mus nyob ua hauj lwm pub dawb dawb rau lawv, peb lus Nplog peb hu tias a xav na yom. Tab sis kuv kuj tsis tau paub lus Askiv, yog lus Mis Kas los yog lus Nyab Laj los yam nkaus lus Suav lus Fab Kis no kuv tsis tau paub tias seb lawv hais li cas. Tab sis yog tias lus Hmoob no ces lus Nplog yog a xav, lus Hmoob ces tias mus nyob ua hauj lwm dawb dawb rau lawv no xav yom, muab txhais li ntawd xav, mus ua hauj lwm dawb dawb rau lawv tsis leb qhov nyiaj li. Ces koj mus ua hauj lwm dawb dawb li no pub rau lawv li ib xyoos, ob xyoos, peb xyoos, hais ncaj qha yog yus yeej muaj nyiaj thiab yom, txij ob xyoos peb xyoos thiab yus muaj kwv muaj tij nyob hauv yus paub tej neeg loj ua hauj lwm hauv yom, ces ob xyoos rau peb xyoos ces kab tias yog yus yeej muaj nyiaj ntau tsawv ces tej zaum yuav laib nyiaj noj na, yuav laib nyiaj noj, yuav laib nyiaj noj. Ho yog tias yus tsis muaj no ces thaj tsam li tsib xyoos rau xyoo los yog tseem tshaj no kuj hais tsis tau qhov no yom, qhov no mas hais phwj. Ces yog zoo tam sim no kuv ces zoo li ntawd na, yog tias yus mus xab maim hauj lwm ces zoo li qhov kuv hais ntawd na. Nqe thib ib ntawd tuaj, nqe thib ob thaum yus ho tau nyiaj lawm los yog cov ua hauj lwm ntev ntev mas lawv laib nyiaj ntau thiab. Ho zoo li yus cov no na yom, ces yus mus ua hauj lwm ces yus mus hauj lwm tshiab xwb ces lawv laij uas peb teb chaws sab tim no yom, yus ua hauj lwm tshiab xwb ces ib hlis no ces lawv laij, yog kawm tag pab li nyas tis na yom, pab li nyas tis no mas yog lus Askiv ces yog pab li nyas tis no mas ces yog lus Askiv ces yog lawv hais tias kawm tag dab tsi, yog kawm tag dab tsi ne, yog kawm tag dab tsi lawm ces kuv mam qhia rau nej. Ces lawv laij ib hlis no yog 1 lab 3 los yog 1 lab 4 ntawd na, ces kab tias nyiaj tsis muaj nqis li tam sim no ces kab tias nyiaj Meskas ces poob rau 100 dollar lawm, yuav luag 100 ntawd rau 100 dollar ntawd lawm, los yog tej zaum kuj uas 100 tawm me me ntawd los pab mas no lawm, rau qhov tam sim no nyiaj kab tias tej zaum yog tsis muaj nqis tam sim no ces tej zaum kuj yuav tsis txog na, yog cov mus ua hauj lwm leej tub li yus no na yom. Ces yus pem nyob li no ces kuj yuav tsis, kuj yuav, yus tseem yog neeg tshiab no, yus mus hauj lwm tshiab ces zoo li nej tej, nej cov phooj ywg sawv daws nej mus hauj lwm tshiab zoo li cas ces zoo li ntawd xwb ntag. Yus mus hauj lwm tshiab ces yeej zoo li ntawd na yom, ces tham qhia ntawd rau nej cov phooj ywg sawv daws txawm tham ntau ntau lawm los zam txim pub thiab. Tham ntau ntau los ho zam txim pub thiab, qhov twg yog los yuav, qhov twg tsis yog los kuj tsis yuav thiab. Ces muab qhia li ntawd rau nej tsoom phooj ywg sawv daws tias tau lawm, tau lawm na yom. Ces kuv phaub, qhov wb tuaj kuaj kuv phaub tus mob ces kuj tsis tau paub tias seb hnub twg mam laib thiab, ces tag kis los yog ib chim no tseem rov qab mus kuaj. Ces tias kuaj laib li cas los mam muab tham qhia rau nej cov phooj ywg sawv daws ho tau paub tias seb yog mob li cas, tus twg ho paub tshuaj los ho qhia qhia thiab, thiaj li tsis laib mus kho pem tej hoo maum tsis xis nyiaj ntau thiab yom. Ces qhov no kuj yog tham ib qho li ntawd ces qhov thib ob no ces kuj yog tham los xaus li no rau nej cov phooj ywg sawv daws na, tau lawm thiab. Yog tau lawm tab sis mas yeej nyuaj siab kawg, txij hnub no mus ces yus tsis laib tuaj hauv yav no li. Txij no pais ces yus tuaj txog tim tej hoo hias tid ces lawv tias yus yog neeg thwj, neeg poob zoo xwb. Lawv tsis paub yus tias yus yog lawv tus luj xiv li yav tas dhau los, yus yog lawv tus lub noob ne, los yog yus yog lawv tus tub kawm lawm. Yav tas dhau los mas lawv tseem hais tias yus yog, tab sis tam sim no ces yus hnav lawv cov khaub ncaws mus ces lawv cav tsis tias koj hnav xub khaub ncaws koj tuaj ua dab tsi na no lawv hais ntawd. Koj hnav xub khaub ncaws koj tuaj ua dab tsi na, lawv cav xoom xaim rau yus thiab. Ces yus twb tsis tau luag hnav lawv cev khaub ncaws mas koom ntshai kawg thiab. Es tham qhia ntawd rau nej cov phooj ywg sawv daws na, muaj dab tsi los mam ho tsom tsom txuas ntxiv rau nej tsoom phooj ywg sawv daws tau saib thiab. Es kuj yog tias kawm tag tiag tiag lawm no ces tau tiag tiag li lauj, tsis dag li lauj, tau tag txhua yam lauj. Txij no pais ces yog ho muaj nyiaj los kawg tuaj yees, yog tsis muaj nyiaj los kawg tsis laib tuaj li thiab las. Rau qhov kawm tag ne, es muaj nyiaj ces kawg laib tuaj, tsis muaj nyiaj ces kawg tsis laib tuaj. Cas ho muab no daim duab rau kuv ne? Nplog. Yog tuaj nyob plaub xyoos ces, tuaj nyob plaub xyoos mus yees no ces tau tej daim no xwb tiag. Yus niam yus txiv yus kwv yus tij yus nkauj yus muam yus neej yus tsav, yus poj niam me nyuam pog lag tub yau ces cia siab ces cia siab tej daim no xwb tiag. Cia siab tej daim no tab sis mas xyov yus puas yuav tau mus, yus puas khwv, yus puas yuav mus laib khwv nyiaj, khwv nyiaj laib rau yus niam yus txiv noj, yus kwv yus tij tau tuaj vam li, tau tuaj vam tuaj txais li cov phooj ywg sawv daws. Qhov no ces ua li hais kawm kom tag yus lub peev xwm, kawm kom tag yus niam yus txiv txoj kev cia siab seb nrhiav puas laib. Ho tsis laib los yus niam yus txiv thiaj tias yeej nrhiav kawg nkaus, neb yeej kawm tag los lawm, nrhiav tsis laib los lwm hnub yus thiaj tsis chim chim rau yus niam yus txiv tias nej twb tsis xav kom kuv mus kawm es twb tsis pab kuv, yus thiaj li tsis pom qab yuav chim rau lawv. Ces kuj yog tias tshuav ib qho ntxiv thiab yom, tshuav ib qho ntxiv rau nej cov phooj ywg sawv daws thiab tsis tau qhia nej thiab. Yog Qhov me aiv na, kuj yog tias tag nrho puag thaum tuaj kawm xyoo ib na, xyoo ib, xyoo ob, xyoo peb, xyoo plaub, tau plaub xyoos na yom, tuaj kawm plaub xyoos peb li yog lab npaum plaub xyoos na, lab npaum plaub xyoos los yog tias lub sij hawm kawm yog plaub xyoos yom, lawv muab peb kawm plaub xyoos. Tsam ho ib txhia ho lawv ho tsis paub lus Nplog thiab na yom, ces kawm plaub xyoos. Kuj yog tias kawm tag yus yog neeg txom nyem xwb ces yeej tag me aiv xwb. Yog lawv neeg muaj nyiaj mas tej zaum lawv kuj tag ntau tshaj no thiab yom, tab sis yus neeg txom nyem ces yus tag me aiv xwb los cuag li nws muab coj los qhuas rau nej cov phooj ywg sawv daws tau saib thiab. Kuj tsis yog ntawd muab qhia rau nej tias yus kawm tag yus niam yus txiv, yus kwv yus tij, yus neej yus tsav, yus nkauj yus muam tej nyiaj tej txiaj tag tau npaum cas thiab. Ces kuj yog tias tag nrho na, mas piav me me rau nej, puag thaum xyoo ib kiag na, xab phob xyoo ib kiag na, kuv yeej sau kuv cov nyiaj puag thaum xyoo ib, kuv niam thiab kuv txiv lawv muab cov nyiaj tuaj. Xyoo ib no muaj tej lub hlis kuv xab maj siv txog li, siv tag li tsib xees rau xees xwb, muaj tej lub hlis na xyoo ib mus rau xya yim cuaj xees xwb tej lub hlis os. Tab sis dhau li ntawd los ces tsis yog li ntawd, plaub xees, ib lab, lab tawm vam, tej thaum tseem tshaj ob lab, tej thaum ob lab vam, yog yus tsis yog kawm ntawv xwb no tej zaum txog ntawd thiab. Ho tej thaum kuj muaj lwm yam them txog peb lab vam no thiab na yom. Ces kuv kawm tag nrho los rau xyoo ib, xyoo ib, xyoo ob, xyoo peb, xyoo plaub. Tag nrho kuv kawm na, luam tag nrho kuv kawm kuv cov nyiaj txawm ib yam li tias kuv cov nyiaj yus niam yus txiv lawv muab thiab yus ho txawm ib yam li thaum ho ua ua YouTube no los yom, yus ho tau khwv me ntsis ntxiv xwm ntxiv thiab. Ua zog mas kuv yog ib neeg tub tub nkeeg ua tsis laib zog na, tab sis yus khwv nyiaj xwm ntxiv thiab, ho yus niam yus txiv muab thiab, yeej tsis muaj leej twg muab yom, niam yus txiv muab thiab, yus ho khwv ntxiv thiab los yog kuv tus me niam tsev los yog tshav ntuj nws ho wb ua YouTube ces ho tau ntxiv thiab ces kuj yog tias nws khwv thiab na yom. Ces tag nrho kuv cov nyiaj luam thaum ntawd los ces yog tag nrho yog tag dua xab phob na, ces tag yog 196 lab 2 xees, 196 lab 2 xees 50 txhiab na, tag nrho txhiab cij na, tag nrho na. Ces yog laij thaum ntawd laij rau thaum peb kawm tag ntawd nyiaj Amelikas nyiaj Nplog tseem muaj nqis ces kab tias poob rau li thaum ntawd nyiaj Amelikas tsis tau muaj nqis na yom, es 100 no tau 8 xees na, los yog 9 xees ntawd na, ces kab tias poob rau 2000 tawm, 2000 tawm. Tab sis mas yog tam sim no zoo li tam sim no xwb no ces kab tias nyaj poob rau li 1500, 1600, zoo kiag li tam sim no na, poob rau 1500, 1600 nyiaj Amelikas. Ho nyiaj Thaib thiab nyiaj Nyab Laj lawm yom mas kuv kuj tsis tau paub rau qhov kuv tsis tau paub tus a tas nyiaj, tab sis mas raws li a tas nyiaj thab naj qha ces yam ntawd yom poob pab mas li ntawd. Ces 1500, 1600 ntawd ces kuj muaj los ces kuj yog kawm tag tsawg xwb los yog ho yus neeg txom nyem ces yus hais tias lawv neeg muaj nyiaj mas lawv hais tias npaum no mas me me rau peb xwb, tab sis yus neeg txom nyem ces tus lej no ces yus yeej hais tias ntau ntag lauj, yus li yus cov txom nyem xwb yom, tus lej no ces yus yeej tias ntau, siv tag ntau heev, xyov siv dab tsi cas siv tag ntau mus ntawd plaub nyuag xyoo xwb na. Yus neeg txom nyem na yom, tab sis mas lawv yog neeg muaj ces tej zaum lawv kuj ho yog tshaj thiab. Rau quav, rau quav thiab, rau quav thiab. Twg yog tsis rau quav ne? Twg yog thiaj tsis rau quav? Ces kuj yog tig li no na, yam no na. Tag nrho yog li no, 196 lab 2 xees 50 txhiab. Ub, kuv xim kawg, tag ib pob ntau kawg. Ua li peb pheej dag dag yog muab yuav mas yuav lawv ib lub tsheb caij lawm. Yuav mas yuav lawv ib lub tsheb caij tab sis mas xyov lub tsheb ntawd twb puam los xyov tsis tau puam thiab. Tham ntawd yom, ces tham li ntawd rau nej cov phooj ywg sawv daws muab tham los xaus li no xwb. Yeej tsis muaj dab tsi zoo tab sis mas lam muab tham rau nej cov phooj ywg sawv daws ho tau paub thiab. Tsis yog tias qhuas na, tham kom nej sawv daws paub xwb. Tus twg ho tias qhuas los kuj nyob ntawm nws lub siab xav thiab, nws ho txawj xav, nws ho txawj xav nws ib yam thiab yom. Tab sis mas tham kom sawv daws paub hais tias yog muaj tub kawm tej no, tus muaj nyiaj tej tag tshaj no los muaj tub kawm, tus twg xwm los kuj xwm, ho tus twg tias ub tag nyiaj ntau no ces tsis xwm los kuj tsis ua cas, nyob ntawm nyias txom nyem siab qhov no yom. Ces muab tham qhia rau ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws tau paub xwb, txhob xav li cas na. Mam sib ntsib dua lub sij hawm.